asifiwe sana, asifiwe. Imana ihimbazwe.
Ukuri mwemera Imana. Mwemera Imana. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. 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 Amen. Oh, ndasubira ndababarira. Bamubara ku giti cyanje namwe ndadase. Naza mbimubwira kare. Twatuza none we abona message zimwe twatumwe n'akazunguri wacu. Itana yambaye ibuka. Afata telefone. Kamashi. Reka dutarame. Bwana sifiwe sana. Amen. Haleluya. Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya. Habiba tuzora umusaruro w'Imana. Bidukuri biba tuzaneze uboni byatariye. Yewe wamusaze muremure we ubona wakoriki. Imbere yose umanuza ukakurikira. Zomdana twumva Imana yende. Natumiye. Buretse papa. Mama nabwiye management irimo gutegura bino namwe ati nuzaza ndafite amafaranga n'ukuri. Uzamureke. Bana safira. Nukura amafaranga abantu bazatanga ejo. Harimo indege, harimo hoteli, ibibanza twakodesheje hariya. Nawe ari wowe urimo kubitegura. Intego dufite no kugira ngo muhinezerwe. Umuntu yongere yumva Imana mu gihe. Mwemerere. Bana sifiwe sana. Amen. Izaki yobi jewe iwa unchokozo wa unshajenga. Wa unshaza wabuza muri. Musafa. Mukene bu. Wiriba umusamariya kazi yarinze umushitsi. Oh, ubwo yahuraga n'umuyuda. Umuyuda mugandiriza neza. Byari ibintu bidasanzwe umuyuda kuvugana n'umusamari neza. Bahoraga bahanganye n'amakimbirane y'urudaca. Uwo wari umwanya udasanzwe mu mibereho y'urya murere. Maze biba akarusho ubwo yamenyaga yuko adahuye n'umuyuda usanzwe, ahubwo ahuye na Mesiya. Bimwagakunda kwifata biramugora, aza mu mudugudu asakuza ati bageze huye na Mesiya. Nimutegereze nahuye na Mesiya. Huye na Mesiya si bisanzwe, uwahuye nawe ahinduka ubuzima. Ese umuntu kwegera ngo ahuye na Mesiya. Kwiriba umusamariya yagize umushitsi. Ubwo yahuraga umuyuda muganiriza neza. Byari ibintu bidasanzwe umuyuda kuvugana n'umusamariya neza. Bahanganye bakara n'amakimbirane y'urudaca. Uwo wari umwanya udasanzwe mu mibereho y'urya murere. Maze biba akarusho yamenyaga yuko adahuye n'umuyuda usanzwe, ahubwo ukuri nubura neza ibintu bizotungana. Bana sifiwe. Abantu umusaraba hari abantu batatu. Umusaraba wa Yesu. Hari abantu batatu. Hari Yesu n'ibindi bisambo bibiri. Wahuye nawe. Yose ari imisaraba. Wahuye nawe. Bana sifiwe. Haleluya. Musomere izandiko z'umukozi.
uziwe muinea misemburo yikigihe haireka kumbe miswi jumani arukumutima Anasifiwe sana. Neno la Kristo. Ninamufungulia ana Yesu. Umande umeshuka